My country people, Mary Rahim don come out, come break silence for everything wey e be say e happen. Mostly when the thing, as the thing take happen, when Lord of Lemon no come out, even go say dem be wan even raid her day. Yes o, dem be no wan make e be say make she attend to the party, meet and greet party, birthday party wey e be say she don settle down organize for ground. My people, things dey happen for this life. Pray if you be man or woman, make you no marry to your enemy. Yes, pray make you no marry to your enemy. Enemy wey e dey always, man wey e dey always know of himself, or woman wey dey always know of herself, say another person no dey exist, except only him or she. So my people, pray make that kind person no come your way. Now Mary come out, come appreciate everybody wey e be say dem take time take wish her happy birthday, and the people wey dey come from different different location. In short, the state wey e be say dem dey, wey dey Nigeria, all of them come. One person come from, that is, all of them come from different different state for that Nigeria. Abuja o, Kano o, Enugu o, all of them. Say she sef no even know say she get fans like that. My people, no be small matter. My people, I greet una according to una time. Please share this video. Follow this page, Latest Aproko News TV. Na here you go dey hear all the aproko wey e dey trend for social media. Now, Mary don come out say for her page, make nobody dey mention anything concerning Lemon. Even le, before you go even put more, say no. Make nobody should even mention that name or write am for her page again. As we dey talk am now, dem don unfollow each other. Then both of them don unfollow each other for Instagram o, Facebook o, dem don unfollow each other. Which kind man be this one? Person wey dey just come for travel. If I dey tell una say Joy know wetin be say e do, but e no go well with am. There is nothing. If blessing wey no from God, e no dey last. Person wey e just come for travel, e apologize to im wife say, "I no know." Joy just come suddenly from waterside, come put another bad head for the house. Now everything, before Joy come, the abomination no dey the house o. Now abomination dey the house. Well, both of them wey dey the marriage, dem know why dem dey. So person no go tell person say comot for inside smoke. Na Lord of Lemon know say if you know say the smoke dey burn you, remove. If Mary know say the smoke dey burn you, remove. Na so me, I no go talk again say do this, no do this. Why? Because this one don too much, my people. Make una share this video. Mary don come out, come appreciate everybody. Now, say everything wey concerning Lemon, make no concern am again. And Joy na dey happy dey go. Say she don succeed, get Lemon. Na good thing o, so far no give Lemon RIP. You understand? No, nature no dey change o. Anything wey e be say you watch, if you go watch wetin be say don first go on, wey dem take do drama with Joy, everything e go come back this time around. Mary, arrange yourself, get second target for yourself. Lord of Lemon no be person wey you go kpai yourself for. For your even birthday wey you go, you see the way e be say you be like person wey dey pour water for. Which kind disgrace be that one now? You slap am for public, e even better pass that your married woman, her husband no dey wey be say she dey do something. E get e dey be when you be say you dey alive. So my people, Mary don come out to do when e settle down type congratulation for the birthday for my platform or any other platform wey dem for dey celebrate am. E come appreciate you as a whistleblower. I say make I come let all my amazing fans make dem know say yes, their work, we appreciate them. Mary appreciate your work. So make una keep pushing, make una dey support, make una dey share our video. You understand me? So the way when the artists dey go now, me myself no really know, because Mary sef never, e get many things to talk. E get many things to talk. Hey, you know, when any moment from now, the thing go burst out. We will now hear the abomination wey e dey the house. We will now hear whether na from Mary side o, whether na from Lemon side o, we will now know. Three people now dey live for the same house now. Now, Joy people dey say Joy no dey house. Make una dey listen o, Joy no dey house, Lemon no dey house. Meaning abomination wey dey the house na from Mary. Dem no dey house. This one no dey house. How you come know? I no wan mention your name, woman. You know, you know yourself. How Lemon take come know say abomination dey happen for house? Lemon, when e be say you, everybody know, if you see anything wey him sef no just, e no dey get patient. So e good. Una dey follow person, follow person since then. Una no know how person take dey, una no even know the, una no know Lemon. Una no know Lemon. Lemon e go video where Mary for dey get discussion with her ex. Mary never reach house, everywhere dey hot. Go reach Ijebu dey hot. So Lemon go come see say Mary dey do something for inside house. Eh? You go come say him come patient. Hey, Jesus Christ of our time. Abeg, make una pack well. Una wey no sabi even dey reason, make una go school, make dem put brain. Lot of Lemon no get anything. Joy don go brainwash e head. Don go brainwash e head. You understand me so? Lot of Lemon no see anything. No abomination dey go. If maybe Mary no even dey say e wan do anything stupid, e no get where e go go do am. Na inside house. Abeg, make una pack well. So my people, make una help us share this video. Now, everything wey be say dey go on now, both of them don unfollow each other. As we dey talk now, they don unfollow each other. They no dey follow each other again. So, Land of Lemon, we pray for you. Life wey you choose for yourself, make e go well. Mary, we still pray for you. Anyhow be say you wan play, take am. Na life. You understand me? So, God, Jesus Christ, wey be say God wey create us, come this life. E no dey alive again. Na spirit dey work on everybody. You understand me? So, if you dey alive, if man say e no need you, pack well, pack well. You understand? Pack well. Dey get double plan for your own self. You understand? If man do you something, me I be man, but I no believe say I go get this kind of wicked mind for my wife or any of my ex. Say he invite me, say, and I get chance, I no go honor am. If I dey go, I go carry my wife follow body. Yes. No, you and man discuss, you comot. At the end, he abandon you for where this thing. Abeg, make we dey talk truth for where e be say dem dey do. I see many platform wey be say dem no dey use their platform take dey. This matter go comot for ground. A time will come, you go dey see this thing wey all of una dey talk so, e go affect una. This matter very soon go comot for ground. I believe say if the Lord of Lemon do the needful, say I no dey marry again, e divorce am, the matter don already dey. Una no go come say Mary and Lemon dey fight, but wetin you take build your platform, na we dey talk. You no build am with truth and trust. So my people, me, I stand for the truth. So Mary, I no go tell you again what to do. You know what to do. So guys, na wetin be say e dey, na be this. God bless you all. Share this video. Bye.